Bismillah. Maka setelah itu datanglah malaikat maut. Nawan saq lalo malaikat kiraman katibin kemuq dateng kenoq malaikat saq jari jauq nyawe pelungguh side tiang sami saq teparan aran malaikat maut kenoq tures oleh awak teseni. Maka daripada arah kanannya datanglah malaikat rahmat, dan dari arah kirinya datanglah malaikat azab. Pernah waktu saq dateng kenoq tures malaikat maut seno, teiring kenoq siq due malaikat saq tures oleh jalan pihak anggote awak saq kanan teparan aran malaikat rahmat, saq tures oleh awakan saq kiri senin teparan aran malaikat azab kenoq aran. Maka di antaranya manusia ada yang dicabut nyawanya dengan tarikan yang kuat. Namuq waktun saq tebait nyawen disiq malaikat maut seno, araq saq tecabut maraq entan saq sanget laloq sing keras tantu bitak kenoq nyawe seni saq yaq bekelin dait awak disiq malaikat maut. Dan ada pula yang diurut dengan perlahan-lahan. Namuq araq endah tergantung leq amal perbuatan te masing-masing, araq kenoq saq yaq tebait nyawen, pekelin nyawen saq dait awak te seni lemaq dengan adeng-adeng kenoq entan tantu ndeq mbine maraq ite saq yaq antuq bulu suatu leq dalem tepung entan adeng kenoq entan antuq entan sugulang siq malaikat maut. Maka ketika ruh itu sampai kepada tenggorokan, maka malaikat maut pun segera mengambil akan ruh itu. Nah, laguq waktun saq yaq sampe bekelin kenoq niki antare awak saq dait nyawen seno tantu kenoq niki laguq demen wah dateng tu leq halkum tu nin teparan leq bacot. Nah, ie tu tegen kenoq niki siq malaikat maut. Maka jika dia termasuk orang yang beruntung, maka dipanggillah oleh malaikat rahmat. Nah, laguq lamun wah kenaq yaq jari nasib bagin tite senin saq jari panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq, muq tempuh kenoq siq malaikat maut, malaikat rahmat kenoq niki. Dan jika dia termasuk orang yang celaka, maka dipanggillah ruh itu oleh malaikat azab. Pernah laguq lamun lacur yaq jari irup leq akhir hayat waktun saq bekelin awak te saq dait nyawen seno ne jaq. Ndeq naraq lain-lain yaq terserah ni lemaq niki adalah malaikat azab kena iye ya bait. Maka lalu melihat, lalu malaikat membawa ruh naik menghadap kepada hadratillah Tuhan semesta alam. Nane ye pun langsung demen bekelin den awak saq kasar seni kena nyawe senun langsung kena tejauq menghadap ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabbul Izzati kena lain tejauq. Jika dia adalah orang yang beruntung, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman. Nah, laguq seandin ite seni jari dengan aget waktu senuk nejak lemaq. Pulangkanlah ke badannya sehingga dia bisa melihat apa yang terjadi pada jasadnya. Nah, laguq lamun te beruntung ite seni jari dengan saq mule dapat rahmat oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq, tesuruq tulak malik nyawe senun, ya tulak ojok awak saq kasar seni. Maka turunlah malaikat beserta ruh dan meletakkannya di tengah rumahnya. Namun dengan saq beriman, dengan saq pacu, dengan saq mule wah mauq rahmat oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq, tesuruq tulak nyawe senuk malik lemaq, yaq momot, yaq tesuruq boyaq takaq. Mbe kena takaq, yaq jari, ye lain yaq tame kena manusie senuk nyawe senuk malik. Melalun salin tangkong doang aran ojok kubur manusie senuk jaq. Dan dia melihat orang-orang yang bersedih atas kepergiannya. Amo jari waduh senuk jaq iye tong pedasan. Kedok niki ruen keluarge sai saq merase bersedih. Sai saq merase kehilangan kena tebilin si almarhum atau almarhumah. Dan orang-orang yang tiada Kena iye tong berselisihan macam pendapat ulama. Araq saq mengatakan demikian meni kena base niki araq khilaf ulama, araq jaq lueq keran niki ulama, araq saq berpendapat meni, araq saq berpendapat menu. Mauq berembe kena pendapat malik napi aran niki ulama-ulama seno. Maka ada yang mengatakan bahwa ruh dijadikan pada jasadnya sebagaimana sedia kala. Nah, ulama sesebagian niki secara langsung kerok niki tame leq awak kasar niki oleq putun nain sampai putun bulun kena basen sebagian ulama. Maka lalu dia duduk dan diberi akan pertanyaan. Nemu langsung waktu saq araq di dalam kubur seno, kena basen ulama niki, muq langsung kena tures, setenge entan tures tu tebeng. Napi aran niki tokol tu leq dalem kubur tu seno, kena basen ulama senin sambil teketuan kena isiq malaikat. Maka sebagian ulama jua yang mengatakan bahwa pertanyaan Mungkar dan Nakir hanya diberikan kepada ruh, bukan pada ke jasadnya. malik sebagian ulama bebase, jari malaikat Mungkar saq dait malaikat Nakir senu saq mengketuan adalah jati dirinde senu, nyawende senu, ndeq entame leq jasad te waktu senu, basen ulama seni ja. Laguq tu leq deket jasad antare kereng puteq saq dait awak senu ie tao. Nah, ie teketuan siq malaikat Mungkar Nakir, basen ulama. Dan dari sebagian ulama pula yang lain mengatakan bahwa ruh masuk ke dalam jasad hingga sampai dada. Namun malik ulama senu berpendapat, entah bau tebeng irup awak te seni entu leq dalem kubur te senu, maraq entan te saq beselangkah waktu te saq sekarat, entah dade, entah bau irup. Kenoq basen ulama, ie entah bau tame ndeq bau jok bawaq. Nanu pendapat ulama saq lain. Dalam riwayat yang lain dikatakan bahwa ruh itu berada di antara jasad dan kain kafannya. Nah, maraq atur ke saq baruq jari niki. Jari, sebagian ulama berpendapat ndeq entame oleh awak te nyawe senu selaq ken antare kain kapan, kain kereng puteq te senu, saq dait awak te ie kenoq tao nyawe senu, basen sebagian ulama. Maka adapun yang sahih menurut ahlul ilmi adalah kita harus meyakini adanya siksa kubur. Nah, laguq pendapat saq paling kena, pendapat saq paling sahih menurut sebagian ulama saq baruq niki, wajib tetu naraq saq paran aran nikmat kubur maupun azab kubur, tetu naraq senu kenoq base. Dan janganlah sampai disibukkan tentang bagaimana cara siksa itu sendiri terjadi. Ah, laguq ndeq kanggo perdebatan, berembe kenoq entan tesiksa, kenoq niki nyawe saq araq to leq dalem kubur senu kenoq base. Maka seorang ahli fikih berkata, barang siapa yang ingin selamat dari siksa kubur, maka wajib baginya menjalankan empat perkara. Nemu araq berpendapat kenoq niki ahli ilmu saq paham oleh fikih kenoq niki ie base. Sai-sai saq mele ndeq bedait kance sikse kubur, adin saq dawamang, adin saq tetepang gamaq empat perkare kenoq basen ahli ilmu niki. Dan pula dijauhilah olehmu akan empat perkara pula. Lamun sai-sai saq bau dait adin saq tetep gamaq yaq tebeng nikmat to leq kubur sesuai maraq entan ite saq tindoq ngipi tetep pendateng solah doang kenoq dateng jari impin te senu. Nanulah ibarat kematean tinaq amaq semeton jaring. Lamun de mele ite senin tetep mauq nikmat kubur, jalanang gamaq empat perkare. Laguq lamun de ndeq mangkin niki endah yaq bau yaq terhindar oleh azab kubur niki, ade tejauqang gamaq endah empat perkare kenoq basen ulama. Perkara yang harus dilakukan dilaksanakan yang akan dapat menerangi akan kuburnya. Nah, laguq lamun sedau amang tetepang saq empat perkare seno enjaq lemaq. Basen ulama seno, barang saq sempit leq kubur seno iaq njari galang, barang saq peteng saq to leq dalem kubur seno iaq njari terang. Malah andene araq merine, andene araq ape binatang-binatang pun saq araq leq dalem gumi seniq masih iaq tejauq lamun tedawamang, lamun tetepang amalan saq empat perkare seno. Kenoq basen ulama, muq embe kenoq saq empat seno. Maka ketahuilah olehmu yang empat perkara itu. Ane muq tetepang, ane muq ingetang. Gamaq saq empat perkare seniq. Adin saq tetep ite seniq mauq nikmat to leq dalem kubur seno. Barang saq peteng iaq njari terang, barang saq sempit iaq njari galuh, barang saq menakutkan iaq jari menyenangkan to leq dalem kubur. Muq embe kenoq saq empat seno. Maka yang empat perkara pertama itu yaitu menjaga akan salatnya. Namun sekeq di antare saq empat perkare saq bau bantun, saq bau tulung telemaq to leq dalem kubur seno. Adeq pelihara gamaq sembahyang seno, kenoq basen ulama. Dan perkara yang kedua yaitu dawamkanlah akan bersedekah. Muq saq kedue mangkin niki saq bau bedatengkan nikmat kubur seno. Adeq saq seneng, adeq saq maiq irat leq kubur seno. Adeq araq gamaq kelebihan ruen rezekin saq tetitip isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaq tebesedekah gamaq pire pun juaq saq jari kemampuan. Maka yang perkara yang ketiga yaitu membaca Al-Quran. Namun perkara saq ketelun adalah membaca Al-Quran, baik kita mempelajari Al-Quran atau mengajarkan akan Quran. Adeq saq tetep gamaq dan tedawamang saq aran bace Quran seno, baik saq lalo beguru tentang Quran maupun saq ngajahang tentang Quran. Maka yang empat perkara itu pula yaitu memperbanyak akan membaca tasbih. Perkara saq keempat saq bau datengkan kenikmatan kubur seno adalah adeq saq tetep gamaq ite seni suciang saq aran Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa tasbih, berupa tahmid, berupa takbir, berupa tahlil, yaitu inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari piaq ite. Maka adapun empat perkara yang harus kita jauhi, yaitu yang pertama, khianat. Saq pertame nite seni mangkin niki wah saq dait saq aran nikmat kubur seno. Berarti nite seni endah adeq saq bau gamaq tejauhang oleh azab, oleh sikse kubur. Muq empat saq perlu ndeq jauhang ite seni adeq saq ndeq gamaq dait saq aran sikse kubur seno. Saq pertame adalah jauhang gamaq sifat khianat. Ape kenen khianat seno? Tebeng kepercayaan mangkin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari panjak. Laguq ndeq tegamaq ite gaweq entan saq jari kehambaan senu saq jari panjang. Berarti ite senin wah khianat ojok dirinte pribadi. Mu silaq ade saq amanah bahwa ite senin adalah panjak Deside Allah. La haula wala quwata illa billah. Mu silaq gamaq aku diriq ite senin adeq saq la haula wala quwata illa billah. Gamaq engkah sampai dengan toaq tekene dendeq lalo beguru juk liwat kawat. La haula wala quwata kenen senun. Kawat, liwat kawat kenen senun. Mbe kenen liwat kawat? Saq melebihi dari amanah saq tetitip isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye kenen quwata. Maka perkara yang kedua yang tiada boleh dikerjakan yaitu namimah. Nomor perkara saq kedue adalah namimah, dalam artian mengadu domba, mbe entan dengan senu nadin saq begejuh besiaq doang entan, ndeq boyaq keamanan, ndeq boyaq jalan tengah, ndeq mele jari mediator, mbe entan nadin saq begejuh besiaq doang, jari entan kelampar. Ie aran namimah, mengadu domba. Nah, seno. Berembe entan mangkin niki barang saq salaq, berembe entan adin saq bau jari kenaq, barang keliru gamaq adin saq bau gamaq jari lurus entan, berembe entan de berupaya adin saq ndeq gamaq bersifat namimah, keno basen ulama. Maka perkara yang ketiga yaitu kazib alias bohong. Mu endah ite seni nadit sendiq dai tiga maq seteparan arang sikse kubur seno. Jauhan gamaq entan saq girang berugung seno. Jauqang gamaq sifat seno, berusahe sekuat tenage adit saq jauqang sifat entan saq demen lalo berugung. Dan daripada perkara yang keempat, yaitu kencing pada badan. Namun perkara saq keempat saq perlu ndeq jauhang endah barang sepele sebenar seni. Yakni girang lalo desaq ndeq girang bisuq meneq dait girang lalo desaq meneq nganjeng. Nah ni, barang sepele seni laguq sanget siq telarang. Sampe-sampe ie basen ulama. Amo mendeq memele ndeq dedait siq sikse kubur jaq, engkah te meneq nganjeng, dait engkah ndeq bebisuq meneq. Nanu keroq basen ulama. Barang sepele laguq ie mendatangkan azab kubur saq teparan ndeq girang bisuq meneq niki. Maka setelah itu turunlah dua orang malaikat yang kasar perilakunya, membelah bumi dengan segala taringnya. Namun waktun saq tuleq dalem kubur seno, dateng kenoq dateng malik malaikat due. Saq kebengis maraq luar biase kenoq malaikat seno. Mu sampin untan muni doang malaikat seno membelah gumi. Sampe-sampe niaq tao belah kenoq pecah kubur seno, lamun muni kenoq malaikat seno. Mu sai kenoq malaikat seno saq entan tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dialah itu malaikat Mungkar dan Nakir. Namun ndeq naraq lain malaikat saq bengis laloq senun adalah malaikat Mungkar saq dait Nakir. Ape kenen Mungkar? Pegawean lengeh. Sekenar. Ape kenen Nakir? Pegawean saq wah tegaweq. Baruq niki aran Mungkar Nakir. Laguq malaikat Mungkar Nakir seno bau ndeq bedait kance malaikat Mungkar Nakir seno. Mbe care entan dait sendeq bedait dait Mungkar Nakir? Saq aran Mungkar pegawean lengeh. Saq aran Nakir endah pegawean saq sanget siq lengeh. Nah, laguq lamun ndeq uwah begaweq pegawean saq lengeh seno waktu saq irup jaq, ndeq tebedait dait Mungkar Nakir. Maraq ibarat ite mangkin niki yat lalo ojok tu parak, misal nemuq baruq juluan liwat dengan bedait kance penakut. Baruq ite saq murian ndeq tebedait, padahal nuq pade jalan dan nuq berturutan. Saq juluan jaq bedait, saq murian jaq ndeq tebedait. Nah, nulah padahal pade jalan, bede sekediq jalan endah teliwat, laguq ndeq tebedait. Pade maraq entan ite senin saq dait sareng kematean. Araq saq bedait dait Mungkar, araq saq bedait dait malaikat Nakir niki. Laguq lamun tuah ndeq gaweq perbuatan Mungkar saq dait Nakir waktu saq irup jaq, ndeq tebedait dait Mungkar saq dait Nakir. Maka lalu keduanya mendudukkan mayit itu dan berkata kepadanya, "Siapa Tuhanmu?" Sampai akhirnya. Nah, muq jari pengenuanang saq pertame malaikat Mungkar dait Nakir seno ndeqmaq adalah sai jari Neneq. Laguq maraq aturku saq uwah liwat ndeq tebejawab kene Allah jari Neneq. Alat bukti ie jari ntan ndeq bejawab. Alat bukti nembe ntan tetetak ketaon Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musegerah sekene sai aran Neneq, muq Allah, kanak SD doang, dakat sendiwah sekolah ngaji, muceket demen teketuah. Sai aran Neneq, sai aran sembahan Neneq. Muq Neneq, Neneq doang, Neneq sambi. Nah, sengaq kembin saq aran Allah Ta'ala senun bedoe empat. Saq pertame adalah zat. Nah, lamun zat senun ndeq teketaon. Saq kedue asma, bedoe aran. Nah, saq ketelun adalah sifat. Saq keempat af'al. Zat, sifat, asma, af'al. Nah, ie jalan tiaq durus yang putih wikan saq aran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kembin Allah itu adalah ismun likulli ismin yadullu ala musamma. Ie basen kaidah, basen rumus. Setiap aran seno mesti naraq dengan saq bedoe aran. Nah, yaq teboyaq dengan saq ngipin aran. Nah, ielah makrifat tunggak siq agame, ite seniq masih te Islam ninte. Islam senun ie aran agame. Laguq agame doang bedoe tunggak. Nambe jari tunggak agame, ndeq naraq lain adalah makrifatullah. Ie pun dengan saq paling tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah arifin, wali arifin, aulia Allah. Nano. Maka jika si mayit itu termasuk orang yang beruntung, maka dia mengatakan, "Tuhanku adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lamun ite seniq termasuk dengan saq beruntung, wah saq ketaon, dengan sendeq teketaon doang, ie teketuah. Lamun tuah ketaon, sengaq kembeq malaikat seno ndeqne tekirim uleq Mekah, uleq Arab isiq Allah Ta'ala. Nuq diri sebenar, nuq semeton desaq no. Tures uleq awak te seni. Di dalem awak tie tauq malaikat-malaikat seno. Ndeq naraq lain, ndeq tenyerang tekirimang uleq mbeh keleq Turki, uleq Itali misal isiq Allah Ta'ala, ndeq naraq. Jauqang diriq te doang. Muq ie yaq ketuanan, padahal wat saq bareng waktu saq masih irup. Mau ini lalu ndeq tao teketuanang diri. Diri ndeq beketuan, diri ndeq bejawab. Cuma lain ruen waktu senu. Penjemaan sesuai dait perbuatan. Contoh mangkin niki, yaq lalu ojok selong. Mu sain saq jari polisi nu pade maraq ite, jari de manusia. Nah, laguq kembe mput rase lain de kesasam kesaru boyaq jalan tikus lain de anu nu, sengaq ite seniq nanu kurang temasih. Sengaq anu, embe mput tetakut di sini salah. Coba ndeq salah ndeq tetakut. Nah, padahal itu adalah sama seperti kita. Nu pade tajari panjak Allah Ta'ala. Nu tures oleh diri ndendah. Mugerah ndeq teketua. Nah, oleh karena niki semaine ulama bebase, di sopoq ahli tasawuf, "Man arofa nafsahu faqad arofa rabbahu." Lamun dah ketahuan diri jenit mungkin teketua. Sengaq ite senin adalah rahasian Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu Allah Ta'ala senu rahasian manusia. Al insanu sirri wa ana sirruhu. Nulah basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq hadis qudsi. Dan Muhammad nabiku dan Islam agamaku. Lamun tande jawab malik tan pekenuanang malaikat senu, lemaq sai aran nabi. Nah, sai aran pegang, ape jari pegangan, ape jari semeton. Nah, laguq saq jari semeton senu mangkin leq tekenal deh. Engkan saq semeton senu, mut paran semeton senu adalah semeton saq kancet bareng sugul doang, bareng inaq amaq nu aran semeton. Ndeq tao tebele leq masih semeton senu jaq. Semeton saq tulen jaq embe. Nah, ie saq perlu teketaon, semeton saq embe. Lamun semeton saq kancet bareng sugul antare bareng inaq atau bareng amaq, ndeq tao bele lemaq senu. Semeton secara hakiki jaq adalah saq araq leq diri ente seni. Ie semeton senu saq tao bele banten temu adet saq kenal leq gamaq semeton, semeton te senu. Gitu. Dan jika si Pulan boleh menjawab akan segala pertanyaan itu, maka tidurlah seperti tidurnya seorang pengantin. Lamun dah lulus, gamaq de penuanan-penuanan saq baruq senu nejaq. Maraq dengan saq tindoq, maraq pengantin. Kenoq basen ulama. Ndeq mbine maraq penindoq ulama saq pituq saq araq to leq kisah leq dalem Al-Qur'an saq teparan aran Ashabul Kahfi. Ape ntan kisah Ashabul Kahfi mu tindoq, emparang ke araq semalem tindoq to leq dalem gue senu. Laguq araq 350 taun kengoneq tindoq. Nambe jalan kenal leq 350 taun isiq ulama Ashabul Kahfi saq teteritaq leq dalem Al-Qur'an senu. Wah, kepeng saq jauq waktu senu, wah, 350 taun tuq berlaku. Mu ie sini belanje, mu ie de pengketaun ntan 350 taun tindoq to leq dalem gue senu. Ndeq sadar, sengaq tetep tebeng kenikmatan waktu saq tindoq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menuju ite waktu saq tindoq to leq dalem kubur. Tengkulan, ndeq taseriq temen. Maka lalu kedua malaikat itu membuat lubang di atas kepalanya dan terlihat olehnya rumah dan tempat duduknya di surga. Nah, iyelah fungsin malaikat to leq ulun, tie tao tepiaqang mahkota. Sengaq leq ape kenen mahkota, leq pikiran sebenarne tao kenen. Sengaq leq surge senu sebenarne leq pikiran. Leq nerake senu sebenarne mbe tao leq pikiran. Leq pikiran doang uleq timbul. Nah, lamun wah timbul leq dalem akal pikiran seni, ie tao surge, ie tao nerake, to leq otak. Sangkaq ie pun semaiq Al-Qur'an senu teawali isiq Fatihah. Nah, mu ayat Fatihah senu naraq pituq ni leq otak te doang tao ne Fatihah. Jangke alhamdulillah sampai waladdallin tu leq otak te doang tao ni pun pitu ayat Al-Fatihah araq pitu tepung otak te. Saq araq leq otak te seni. Sangka ila mun te buka isin Al-Quran senun, buka isin Fatihah, penggitan te tetun. Sangka iya empuk nite senin adalah Al-Quran yang sejati itu sebenarnya adalah manusia. Iya pun surat An-Nas yang terakhiri Al-Quran senun, sehingga saq aran Nas senun adalah manusia. Sangka Quran itu sebenarnya adalah manusia. Iya pun papuq baluq tekena karaan unin. Karaan tite. Sangka Al-Quran yang sejati itu adalah Al-Quranul Majid, itu adalah manusia seutuhnya, baik zahir maupun batin. Maka kemudian kedua malaikat kembali bersama ruh ke langit dan menempatkan ruh tersebut pada lampu yang digantungkan pada Arasy. Nah, iya pun jauq kenoq nyawe niki siq malaikat mun sup, mun oloq eleq lampu, lampu nien senun ndeq no dile semaraq ruen seni, saq aran lampu senun cahaye. Iya kena. Cahaye tao nuluq napi aran niki nyawe niki siq malaikat leq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe taoqn cahaye senun to leq Arasy. Nah, mbe ye Arasy? Lamun teboyaq mangkin Arasy itu adalah singgasana Allah, kerajaan Allah, laguq ndeq maraq kerajaan manusia. Di mana itu Arasy itu? Ainama tuwallu wujuhakum fasamma wajhullah. Mbe saq andang ngengat ndeq naraq tao ndeq tao siq zat yang bernama Allah. Lamun menu adalah alam jagat dunia raya niki adalah Arasy-Nya Allah. Sengaq ndeq naraq taon kosong, naraq taon ndeq tao siq Neneq. Berarti lamun naraq taon kosong, naraq taon ndeq tao siq Neneq, berarti ndeq naraq ye tenggo irup tu ndeq tao takaq sen. Sangka leq peniuqan jelo sampai penyerepan jelo, baik dunia maupun langit niki adalah, itu adalah Arasy-Nya Allah. Termasuk diri kita secara sogir niki, secara alam saq kodeq, nikilah ie taoq singgasanan Deside Allah. Semaiq ne bebase Nabi, saq kene Nabi base, "Baitul qalbul mu'minun baitullah," yaitu hati orang yang beriman yang selalu ingat kepada Allah, itulah rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq wantah sampun niki, para jamaah sekalian, mudah-mudahan saq bermanfaat napi saq tiang sampaikan niki, terutama untuk diri tiang bersama rombongan, dan tentunya di dalam penyampaian niki araq unikan tutur bahasa yang tidak berkenan kepada pelungguh sedaya sami, tiang tunas ampure agung sinampure uleq putun kungkuq pelungguh sedaya sami sampai di ujung rambut. Ujung rambut niki. Sigar siu. Sila. Muq tiang akhiri dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.